natin guys kung makakadaan tayo. Dito yung nasunugan guys eh. Ayan o. Dito banda. Tingnan natin kung papadaanin tayo ha. Dito yan guys oh. Ayan o. Mausok pa rin. Mausok pa rin daw. Ayan o. Dito yan guys oh. Anong lugar to? Paranaque. Kawit. Di. Paranaque. Paranaque pa. Ayan guys oh. Dito sa ano. Ayan oh. Yun oh. Kita nyo yan. Nandito kami sa ibabaw guys. So yung malapit sa dagat. Ayan. Daming bumbero oh. Ayan oh. Dito guys. Ayan oh. Usok. Usok. Daming bumbero oh. Dumilim. Madilim. Ay sasara ko.